yāva nibbānapariyosanāti. Ukāsa vandāmi bhante cetiyaṃ sabbaṭṭhāne supatiṭṭhitaṃ sārīrikadhātu mahābodhiṃ buddharūpaṃ sante sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bodhisabbaṃ sāminā kataṃ ອາຈານມາໃສ່ນອກນີ້ບໍ່ດີຫວາ?